Masuk rakaat nyang keudua. Nyan dua boh rakaat. Nyoe bak tahiyat nyan ka peuet boh. Jih teumayang. Saboh rakaat teumayang ngon imum. Nyan jih huköm teumayang Jumat. Tok keu laén. Tok saboh teuk ngon jih. Teumayang jih Jumat. Ureueng keudua, masbuk keudua. Teumayang jih Jumat. Pakon teumayang Jumat? Karena nyoe ureueng masbuk pertama meunan mantong lam Jumat jih. Karena teumayang jih teumayang Jumat dua boh rakaat. Nyang hana meuteumé lé ureueng nyang keulhèe, meunyoe jih hana meuteumé lé Jumat. Lagèe salla wala nama meunoe. Iteumé, bukan hana iteumé tuma'ninah ngon imum lam rukuk. Atau iteumé imum cit bak tahiyat. Maka jeulaih-jeulaih jih niet Jumat tapi teumayang lheueh. Toh meunan saboh rakaat teumayang lheueh, lheueh nyan toh ureueng likot. Tapi sidroe teuk ka teulat leubeh brat teulat bak jih lom. Nyoe hana lé Jumat. Pakon imum jih kon Jumat. Imum jih ka lheueh. Berarti jih pih lheueh. Tapi meunyoe pada surah imum, si masbuk pertama bunoe meuteumé saboh rakaat. Kemudian bak rakaat keudua trok ureueng laén, nyoe ureueng laén nyoe kira Jumat jih. Karena imum jih Jumat. Untuk sidroe jih, jih, nah. Ha? Karena sigohlom masbuk. Karena sigohlom nyan ka ramé. Kon-kon nyan mantong. Nyan kon sambông ah. Kon makna jih meunoe. Antara nyoe ngon jih bunoe kon gohlom putôh. Nyoe ka ipeuseuleusoe ata bunoe. Kecuali ka putôh. Nyoe gohlom putôh mantong peuseuleusoe ata awai. Maka mantong kira Jumat jih. Ini mantong sambông mantong. Hah? Ureueng keulhèe dah. Oh, ureueng keulhèe mantong iteumé bak rakaat keudua si bak imum nyan mantong. Mantong si Jumat. Mantong. Nyan keuh bak pasti ureueng nyang tinggai sidroe nyan pun barang di oh Jumat, ureueng laén ka iduek, ureueng laén ka ikheun Fatihah, ureueng laén. Hai Fatihah lheueh Jumat. Yakin dah dia. Yakin dah. Lagi ini lheueh, ah. Dipeugah duduk Jumat, ya. Nyoe pat ka teumé u mé, nyoe toh lah. Mé lheueh.